Sold na jud ang sudan sa buntag, kay lami kayo ihigop og tinuwa. Buntag sayo, wa pay init, namukad na si Ingkuyog si Dandrib. Ako nang maguwang ug akong igagaw. Naras tungod sa bahay sa akong lula, duol lang. Tungod sa kaduol, makita nimo kung naa ba sila kuha or wala kay maglukso-lukso man ang isda sa bubo. Nagamit na jud ang sakayan nga bag-ong binuhat, di na mi kailangan manghuwam sa among silingan. Dili magkapareha ang kuha nga isda, usahay daghan, usahay gamay ra, pero dako na kay ning katabang panud-an. Labi na karon kay mahal na kayo ang pamaliton, mahal ang gulay, mahal ang karne, mahal ang isda. Ikaw na lang may wa nagmahal. Nanabo mis akong asukal di papa kay tulo ka isda, sold naman ang tinuwa sa buntag. Kanang manabo, imong tabuon ang nanguha og isda. Mutabang kag ara sa baruto, bisan wa ka patabanga. Kay kung di nimo ka pamilya, aw sipatan gyud ka. Di ka nga igo ra gan inila ang kuha, makuhaan pagyud. Ug mao to, tagaan kag isda bisag gamay ra ang kuha. Mao ni nakanindot sa probinsya og ari ka mopuyo kay nadyo usahay nga makalibre kas imong mga sudan. Na kay mga silingan nga mohatag og sudan, mohatag og prutas, mohatag og saging, mohatag og gulay, tas daghan pug kaadtong mga imbitasyon. Na ay birthday, imbitahon kag pesta, imbitahon kag kasal, di sold nag imong pagkaon. Kami kay dool mamis dagat maghog ra mig bubo. Kung Sabado nimo gihog, bukaron pud nimo Sabado.